Hín dá trí, mar sinna gobar tá. Fáilte róbhaiste chuirde, tá aine go bagnáir a bhelig, a dóibh siúd na bhil aine acu áram is me se éimeal mac níolis. Agus tá mé mar riarthar an Ionad an seo an gníomh ag an Acadaimh. Mar is áildíomh tá trí Ionad Gaeltach ag an Acadaimh cin an seo an gníomh cin an cheathrúa agus cin a gárna. Agus spáirtstáils chun na héir an Ghaeilge na hinid sin. Agus is dóithe an fí sibhílis na hinid seo ar dús nó gur go ddíreadh ar phobal na Gaeltachta go príomha agus go muid chu cuasaí hOllscoile ar fáil don phobal sin. Agus samplaí de chud na cuasaí atá chu ar fáil an in seo an gníomh le gemlíonanus ó buníú meid in seo nó diploma sa Gaeilge, diploma scoile na Astruhain, diploma sa Bhéalages, diploma sa Acadaimh, diploma sa don Deireadh an Gro, diploma sa scoile na Teoiricí, diploma ag leachtas Alín, diploma a sealbhú teanga agus cuirim leanaí, agus diploma a fís agus ilbhain agus thormaid fásta cuasa céime ar fáil an seo ar fáil roinnt blianta a gcóir le LYIT agus sin an céim BA Deireadh an Gro. So fecinn sibh ggóil réimse lehan cuasaí chu ar fáil in seo ag level hOllscoile. Le roinnt bliantanas is dóithe táimeid ag déanú níos mó oibre le drámanna teachtaisteach ó Timmuid an Gaeltacht, se sin ábhar oidí a go héirí. Agus táimeid comhdháil leis na colaisí oidíthais éagsúla ar na cuasaí sin. Agus is dóithe was it an dear cumhbeagan an tús agus muid ag breanú ar na cuasaí sin nó gur cuasaí hOllscoile a bhíonn na cuasaí sin thomáid gur muid ag plé le cuasaí micléin ag level a hart agus level a ní agus gur thar freastal cí a dhéanú athu. Agus sílim go héiríonn ar hanig an silabas uair isteach ar thar na colaisí oidíthais ar fáil was it gur hanig an cíneál sin corthaige hantásaí Ghaeloideachais agus sílim gur bhfuil a géirí go hinnta leis an corthaige uair seo. Tá sé an syllabus uair seo is tíochas le roinnt blianta agus caiimar mar dúirt mé go sílim hen ggóil a géirí go hinnta leis. Cinnte tuigeid nar tá réimse lehan micléin agad agus iad ag teach go dtí na Gaeltacht. Má tá chéad máchlainn agad ar a léad chuigear acu sinna tá inta mí heasta go athú gáil go dtí éit cos leis an Gaeltacht nuair tá sé cleachtaí beidir le éitna eile tá bhád níos tarintí cos le baile clia nó Gaeilge. A sin taithe a tuganne ar nó bhuair amháin a hagann siad an seo agus a chaithíonn siad seall an seo an ar másc agus go bhhain siad beidir deis in seo chomáid beidir nach bhhain siad ar na campus was it am a chathebh le chéile agus aithneann níos fearr ar eile ar chéile go siad ag fanat beidir a dtithe le chéile agus mar sin agus faoi nám a hagann an survey Jerry hantásaí was it go mbíonn se ansáilear ghfuil level ard séisteachta leis na cuasaí. Agus caiimar níachcha a riamh go fáil agus tá seánas i pléiles na cuasaí seo le chuig bliana. Garan ag dearú an chuasa was it cin fearr gur seola go dtí na Gaeltacht meid agus sílim was it gur gháil córas éfachta an inis leis an silabas uair seo go bhfeiceann na micléin gháil cuasa faoi lei dar ire an ag an am hiarna go féidir lefa písa scléab agus sport bheith acu san níthe a gháil go bhfeiceann siad go rud fiúnta atá gur rud atá a chudíonn láfa ó híomhann ábhar léine tá siad an amán. Ó híomh an Gaeltacht é héin sílim was it ní féidir béim leide go leor a ar an táhairt atá ar na cuasaí seo don na cantaí seo. Idir gídóir, cheathrúa, carna, an ring, carcaíine agus mar sin de camas cibí éit. Is dóithe is ardú manma do chalaganné nar icinn siad na micléin seo ag teacht, corann siad bíocht isteach sa cheantar agus corann siad go mór le síl na Gaeltachta. Is dóithe agus mid ag smaoinniú siar agus níl sé chomh fada sin a tháinig. Is cíneál éitethe neamhspla a bhíonn ins na Gaeltachtaí. Sin bhí siad an seaasú lá a héin agus ag smuoite go mór ó híhann go teangálaí
ní raibh siad ag brech chuidmhór ar an tíomh muoi. A chanis sílim the an cúnamh ag tasal go géir ó phobal na Gaeltachta ón tíomh muoi, ó phobal na Gaeilge tíomh muoi. Agus go léirú a test na cuasaí seo den cíneál chuidú go féidir le phobal na Gaeilge tí muid an Gaeltacht a thabhairt don Gaeltacht. Mar test a gonne lig na feibanna lig a the in seo ó híomh fastaíart agus America agus na rudí sinna lig léir agus was tá ború ag tasal ón na cantaí seo agus sílim gur mó éfachta a tains na cuasaí sin le ború a thabhairt agus fain chulaganne leasas. Ag dearún le is ar leas an bhaclainn é héin a tain na cuasaí seo. Agus cinnte go leas mór an don Gaeltacht chomáid. Agus céime agus méid réis an ahandas a thabhairt. Don ról sílim héin cinúna a d'imir na colaíochtas iad héin gur hasa siad leis an riachtainna seo a bhí an ó híomh an bonmhaoinseacht go mó áirt amach a house a Gaeltacht. Mar teasa gom na róise éasca leis na heirí le a hála leis an cúla economiart a hála agus mar sinnde agus an brú a hála ó híomh cuasa muoinithe. Nar a haran an stáit siar an muoinú ó híomh na cuasaí seo agus go raibh na micléin iad héin íchas na cuasaí seo go raibh brú ar na colaíochtas. Beidir tar an siar nó léadú dhéanú ar an riachtainna Gaeltachta a ní sin a rinne sibh agus céimar ag was go gháil ahantas leitseadíomh gur hasa sibh leis a Gaeltacht agus go bhfuil sibh a feiceálanis an tarú ar táir sin was mata sibh ábhar hartiste. Go dtí Ionad mar seo agus feiceáil an dul an cinne táimidí dhéanú in sa Gaeltacht agus an cíneál fastaíart teanga lárnaí inis táimid ábhar a cruthú sa Gaeltacht de bhhair na cíneál seo cuasaí. Ó híomh an Gaeltacht é héin, tuigeann muid tá Dushláin an, tá Dushláin an ó híomh cuasaí fastaíarta, tá Dushláin an go héirithe ó híomh an teanga é héin, tá próisis pleanna le teanga faoi lein seáil, faoi Laoire, bhín mo duine san Acadaimh páirteán ar roií de friúla ceacu ag tuairt chuidú ó híomh technoliaarta don na grúpi seo tá na planana le chéile. nó fiú rudí ho siimplí le beidir a chuirseirbhí astruúthain ar fáil. Béile feiceáil, faoi Laoire tá chuid san na planana sin chora a grí, agus tá muoinú fógríthe, níl na grúpi faoi Laoire sésta leis an level muoinithe atá, a ní scéalú éis sin, gus go cén scéim atá an sa tíir seo ní bhíon an muoinú caí ar fáil. Ar ráid is dóthaí ar léad sílimid gháil dul an cin de híneal éigean a dhéanamh se sin gháil na planana seo agus ach ó cosú ar an teanga ar ríis mar an príomhrad in sa Gaeltacht agus tuigeann le gháil infrastruchtúr agus báithre agus rudí mar sin antáhachta ach minic bhí cud an a rudí sin ag tarlú big ban ar choinneáil teanga nó forbairt na teanga agus inis nuair atá mar ecim héanaar a bhí ag plé le clubban éitiúil agus mar sin de bíon athú plán teanga ar fáil nuair atá siad ag láirg na jónta seánis. So chuann sin brú ar na clubbanna sin was it seirbhísí trí Gaeilge ar fáil agus mar sin de agus sílim go sin gháilmid ag dul sa trá ceart. Béile feiceáil tásúlaing lig go níoríon leis ach mar a dúirt mé tá cúnamh ag tastal agus sílim le pobl me seo thuirt an tasaí tá éitina cos leis an Acadaimh seo ag tastal le codú le muíon thuirtaí fe úsáid bhainte san teanga agus tásúlagan le cuasaí cos leis an hOllscolaíochta agus tásúlagan héana an ollscoil na hhéir an Gaeilge go mé semestre Gaeltachta ag tasanú a gin seo gan bhil go gothaí an cíneál sin codú an cíneál infrastruchtúr me seo ar fáil le codú le pobl na Gaeltachta. Tá legar má ínta siimplíar in ihe nácht, tá dhé chaintear bhhain nó bhfuil mar an le raige sin me héin agus sin an dare chaintear nó an talamh Muiris ó Laoire síle mar an taras is faide le bheith seo an áirt hanig se ó hiirí agus chu an fáilte a Muiris agus tá ínta buia go raibh sé sésta thart ó chuaigh in seo. Tá gcónaí fáilte a bheith riní ó cheantra a leon seo, Tá muidir gcónaí a geirí bheith fólam
Is speisialtá a deagas na Gaeilge Muiris tá go leor ailt agus leor scríofa aige gnéithe éagsúla den toch n-oiliúint agus de heagas na Gaeilge agus tá sa gonne le ghfuil chuidhór fáiltiú deantaige na téimí sin. Tá sé gobar a scal na n-oiliúirtaí sóisialta in Institút Theicneolaíochta Ralaí agus ag mé cantin sin an próisis chana le teanga tá Muiris a héin ó bhí mi anar geabhlis a séideag, go dtí meheh geabhlis a seairteag, bhí sé a gobar mar isci ar don Dushláin teanga garchaíine agus an íomhráithe. So tuigeann sin cóheics go maiith níomhhain ó híomh fólam teanga a cóheics na Gaeltachta é héin. So dhear mar an fáilte thar a bh Muiris. Gur mí magd éimeinn agus anásarm bhainsa lendálas an Pranóna ó chiirí ag go tríochlóg agus tig ag an nae, so ní sé sin róilc, agus bhí an lá go híomhing agus an tréamh sa tíre chur fáilte Róm. Agus an son níos fearnas an fós, cím chun an focail sean aigeanna ag ní Deireadh son, ach aigeanna deasa daoine a hníim le bliantó bheith gobar ar fud na háite. Ach i bhar héan bhránim tréasalú leis an Acadaimh agus libh dagraigh an cógáilsa i ddíriú ábhar atá có tráthúil a cató táchtach san. Agus an san nuair chuir Deireadh an tuchtúir Deireadh a géin gléachram an san Díreoidh díam meach síma go sa Laoire an dúirt níomhach der sé bheith fána bhá aige agus dúirt neidir amach ach der sé mar dar riomhní bhí me pléile hidí le hair idí. So bheach an taithí a gcuimhse bheith cuid an tóirigh go gomsa badú dheoram nó go bhór idí dheoram ó bheith aber a léamh agus a déanamh taid a thar na blianta. So asúla gom an rud a dhéanamh mé nocht mar sin ná rhaine mé cuid mo chud smaointe libh. Agus ní mar rá go bhfuid go má nó bhéan rud ach ba ceart béidir. In le héidir a cainte gcónaí bíonn sé frist mar ar daon tú na ceistena, na buan ceistena. Ní hinan sin sa rá go bhíonn tú ná iad a ragart ach go minic sin aber an rud a bhainean le caint ag tús go gála mar seo. Na bun agus na buan cheistena sin ardú agus táid san mar i ggéana thar na blianta a ní athraíonn na ceistena mórrán ach ag a trása go háirithe mar luigh éimeann agus chuir spéis na rudí a dúirte mar táid go léir fírt seo am fíorthráthúil san dachas, fíorthráthúil ó thaobh na Gaeilge, fíorchinúnach ar lí agus an son. Bhrád an béidir seo sort na legan amach sé seo i gobar tá. So bhrád teocht ar chúlra aber cúla na drosna sa chuine Gaeltachta. Bheadh sé seo rós gomagaibh ach béidir gomach duine nó bertan san amach an tólas. Bheadh an tólas níos fearr a gcuimhse ná mar a bheadh a gomsa ach níor bhiste tús tá súí gcónaí go tús. An son níor bhiste an béidir béim an focail úsáidin an cóir le bhúintóireacht den is ná tréimhse fálamma agus tidal na cainte san ná an tom álim. Ní hinan agus an tomadachas, ní hinan néachas. Tá gailbhar. So ní sach bhís díreaigh go rá béidir an nulmhóid mé caint margheall ar cheanada agus ar meatan bheag agus ar an Gatalón agus ar an hir na Mascach agus an san an rud ar fád atá déanta margheall ar an tomadachas agus tusa goin cé có ráthúil a sé. Á sé buin tac leis agus cíigh sibh chuna thaobh ach ní hinan é. Ní hinan é. Mar sin, cumáile sin bhránim láirtlimh margheall ar ceannas na níl an irid san beidir go an dolamóram, níl an irid san stadéir at go leor déanta ar álim na Gaeilge nó ar halbhú na Gaeilge i ggóthaíochs na dréimh sé Gaeltachta at go leor níl. Agus beidir go dolamóram tá cín cúpla ceann déanta agus cín anna bhatha ach éon ceann atá léite gom chuir siad béim ar cuasaí in spregtha. Sin an ceannas na tarmhí is mó a bhaineann le tros nó tréimhse chatha sa Gaeltacht. Ná go nosclaítear súlamh an móra nó go músclaítear spéis foioi le
sa teanga mar gheall an tréimhse catar sa gcos. So díreoidh sin. Ach tá tíma gamsa I gcónaí I gcúrsaí fhoghlama mar chosíos mar bhúntóir im leatlí an múntóir Gaeilge bhad siar agus bin an baiste bear mar níor spéis dá liad agus na daltaí san sa Gaeilge ná naon rud a bit agus ag beidir deire na bliana deir go raibh trúr thart timpeall arm as fithe ar a síimeacha. Bin an tlatóis agus bhí múntóir a tháinig cumas ará a bhuiris tá tú déanamh anna bhá. Na daoine arab a cumas sa tucló péad a dhéanamh thugad ar catisteach sa rang láháin agus déting sin na scéalta agus éon rud insintíobh bhí gach rud fiche gom. Ach chuir sé sin sprág na fhoghlaimeoirí sin mo chud síime sa bhoghlaim. Agus sprág sé aber comama chud síime sna féidireachtaí gur féidir Cadí na féidireachta ó thaobh teagaiscta a chothíonn an abhlaim. Mar rud amháine tá fíor agus neidir ní an tógse liom ná ní abhlaimíonn fhoghlaimeoirí na rudaí a bhúineann teagascóirí. Tá brónarm é sin aber an drochmhisneach a choibh ach ní tharlaíonn sé mar sin. Nach ba an éon tógse liom? Ó beidir nach ní an tóg. Éon tíon cuide goibh. So má chuirnta sa rud man san ar an glár, meid sé fhoghlaimthe, meid sé sealbhathe ní bhecra. Ní bhech. Tá an próise san idir an abhlaim agus an sealbhú fíor chasta. Agus mar sin de ní oringe tá an locht go minic muna bhíon rudaí muna bhíon an Gaeilge gart tar éis dúing cuasa den sco a bhuaine buineann sé le nádúr na fhoghlaime so díreoidh mar sin. In íag san se brevánam just comagur ó thaobh dul chun cín buineann tros go na Gaeltachta le dul chun cín. Bí míid éagsúla dul chun cín. So cadí an dul chun cín seo? Cadí na honcais a bhíon a gcain? Cadí na honcais a bhíon ag teagascóirí? Cadí bhí na honcais ag léachtóirí agus na honcais a bhíon ag tuismothirí nó ag na fhoghlaimeoirí héananig. Rim, hacht go na Gaeltachta dóibh agus a rééis fila. Is dúin gur ceist anna bhanúsacha sin. Agus cumáile sin luigh éimeann, an rud is dóim sa a dhéanann idir jaallú, idir fhoghlaim teanga sa léachlan, sa seomaranga, agus in áit mar seo I measc phobal teanga ná an spás, an pobal teanga agus an tám, agus bevrálim díreú ar an tríúrad san. Agus sin é. Agus an san béidir críoch nód rim ag lehuirtar sé seacht ach bevrálim críoch nó riimi sin más féidir just Ceisteanna mar bevrálim go mac pléagah ar cuidas na Ceisteanna ardóigh me. An cúra ná agus dhéanas cuardach ar seán ná seán rud a tháinig ó isethe ag an chomhairle bhúntóireachta agus gur tháinig amach an san 2002 le moltaí nó maidir le ábhar oidí bunscoile agus an rud chinnidir ar deire ná tá sa go féinige sé sin gá réimhse caiiciise gá bhloch mar gléann siad artha agus an san bloc a héan agus blocadó tógáil ar bloc a héan agus a rudí áirithe go má ach an rud is simúil dar lumsa hasamach nuair léig mé an rud tá ná an focail abhlaim an focail fhoghlaim gléann siad an san tréimhse fhoghlaimthe sa Gaeltacht. Nadirs beidir gur de heisme ach ní déirthing é mar bhí siad san bhí na cuid moltaísa ón gcomhairle bhúntóireachta bunathe ar hOllscolaíochta a chuireach le chéile inar leagach amach 2010 agus tólim ag mithil léachtóirí sna cláistí agus na hOllscolaíochta I Ghaeloideachais agus nuair a léas an cháipe sin bheastas gur sé anna bhá gur raibh léir gus úra an san leistíirde mar seoiad na torthaí fhoghlama a thabhlítear le tréimhse caitheamh sa Gaeltacht. Just cuirime os bhór góire, cáir le cumas cumarsáide, go beo. Siad na rudaí atá na torthaí fhoghlama atá leistíir den tréimhse Gaeltachta agus a siad sa phléifidh ag an gcomhairle bhúntóireachta. Sí?
luig éman an san an tíamsaíocht nó an crack agus an tainmh tá sé luite anna hocht ag meas pobltanga. Ag sin an dréach tuairiscáil an grúpa ibre. Rud a bháin atá simúil nuair a éachan tú na toirí fála sin. An rihan siad éine. Sin tá dulcan cína gceist ach an rud a rihan lomsa péisgire ná gur forbertí in bheánach iad siúd. Nach éon smacht a gine ortha mar bhúntóirí. Béidir cála na cumarsáide cinnte tá tú sláthir deisna agus mar sinda ach cála na ólas sláthir deisna ach na rudí eile stólamsa a maidir le tuiscint ghainú agus médaíon an grá agus rud a bhédaíon an tím is rudaí in bheánacha itsan agus be mé teacht ar eis go sin. Teoiricí go má rialacha tá go leor a bheith an tólasa ag na héine stóla atá an sa bhfuil an dábhlach le luig mé sin gan hapig an filtán fálamma tá chu amach go bhir sin nach bhfuil agus bhfuil agus brehrála mé sin a phlé an bhfuil i gairí lei sin sin an teoiric go minish de fálamas cumad tafad ar a bhálam a cad atá go practicúil pléimiiste sin is chuige seo a stóimsa an cógáil. An áwer an cuasa bon ar thiolabas tá na siolabas sin is luig éman se gan pardon agus éman na siolabasa gohfuil si goléir go bháil don rud tá sé caidánaithe agus tá sé sin go má. In íag sin cuasa chuir narún de le bhéal éagsúlatanga agus an san taide ar stadéir ára buinteach leis an grucalam duine siad túns go il beaga ná inan duine is tólam chun siad aglah éis bhaointe na háite duine siad rudí éagsúla nó go cór go ninach agus an san ar deire bíon na hacfaní tagas seo á grathú acu ach bhíon teagas grathú. Mar le meán bhaintóirí is gom gohfuil agus just coolla mé an nocht an sothe níor dhéananas mo chud taidir rómhá ach go bhfuil si bheith planáil agus is scéalúntacha go bhfuil si bheith planáil gohfuil si ar na bacáin semestr Gaeilgeachta i gás na meán scoile. Mar nuair a chús a lorug agus bhí sa caint le dairtí mar jaall se, ní réad is teacht ar mórán mar jaall ar an meán bhaintóireacht ach go bháin an rud agus tá an caipéis as bíorla go bhfuil tar éis molla gomach de éine a bheith a chlárú mar bhean bhaintóir an go bhfuil tar in is a súil go gathach siad gahadíist 2 bhí bhíoch 3 bhí ach tá an semestr Gaeilgeachta so brehrálam tuile clistáil agus a tuile phlé mar jaall sin mar sin deis anna bheith ó thaobh tom álamata agus tu go mé ar eis go sin. Neidir chunastá an bhfuil sé sin cinnte faoi láthair an semestr Gaeilgeachta nó tá go húntaach mar agus ba cór béidir ná nírása in an teacht ar réon ólas go fólaigh mar jaall ar ach ba cór gomach an tóla sin ann agus gomach is ag an cóirla múntóir cóirla bhúntóirta an chlárú. Ach maidir má chuirmí sin ceist canna thaobh go dag an daoine an sa chéadáit an freigra pras frister sin ná chun fios a chur ar a good Gaeilge gan éon áras. Agus an san bhí sé riamh mar sin agus ag tráchttas a scríomh mar a Denver rianíonn si tráchttas anna himúil rianíonn si an cúlra atá an rud san ar fád go déann sé siars na tucadín ar thosaigh daoine in áisna bhí bhuntáisteach take na Gaeilgeachta ach an san thosaigh na cuasa Gaeilgeachta fémar tá mar táid faoi láthair dá riamh sa seachtadí na seacadí dá riamh agus na seachtadí agus bhí buint mhór dar lom leis an méiltríal san áirteist leo siúd in dhéag sin bhí na coláistí ulmhocháin ann bhí ar sanna go léir goni mar hampa na figúrí cuasaí Gaeilgeachta an san ó 59 go dtí 67 bhí méadú 50 leis de 10 líon an bhéiltríal sa Gaeilge san áirteist 1960 thosaíodir ar sin. So go éon áras tá sé sin ann. So tagann siad mar sin chun fios a chur ar a good Gaeilge. Cad a cilíonn fios? Tá creidir míad a stólam gur bound an fios leis stig den toma. Tá rudaí áirithe faoin toma. Tá fálam sa toma, tá an fálam ón toma, agus tá fálam don toma. Tá féidireachtaí a buint leis an bhálam seo, ná fuil
sa seomar ranga. Agus luig me cuidecha ó cheanamh, tá mar a dúirt an san tá níos mó ama i gceist. Agus le semester Gaeilgeachta sin anna bhain. Ní leor dar lam, agus déir me go bli, ní leor gá heachta. Ní leor caicís. Gábhlach. Agus an san cumá an gné ho síalta luamar é sin, agus an gné hím sin síochta, an san cumá an tinspraga seo agus múscail spéise. So seoid na féidireachtaí agus an sin léargus úra an tanga. Agus cuirimméile sin rud nach bhfuil an seo ná léargus úra más féidir ar a héin mar álamóí. Bhís cuardach stadéir a bhí scrítin a bhí déanta ar an tarbh bhainin le tréimhse casa Gaeltacht. Agus mar a dúirt Rishilam, cartig me mas gá le bhordail, níor tháinig ar an irid san stadéir. Ná níor chóstrí máisteachtaí nó doctúireachtaí is tráchtais doctúireachta na hOllscoil na fós ach bheadh sé simúil fécant bhfuil mórán taide déanta. Ach ceantas an rudí a rilam ar an taide ar nuachaintóirí déanta ag John Walsh agus Bernard O'Rourke. Tá áit an sin in an deir siad goil go darlíonn áthruithe cinúnacha I drona Gaeilge I pointe éagsúla sa saoil mar cad a thaobh cad a áthraíonn go minic. Cad a áthraíonn fálamóirí ina núsádóirí. Sin ceannas na bunceisna bheith a chur le spíonna gom oribh. Cad a áthraíonn go minic dar leis an staidir seo a dhéann John Walsh et al. Álamóirí ná an tréimhse Gaeltachta. Agus tá gá ráitis déir sé an san ar lena go ceathir, mar an rud seo múslíonn sé spéis agus tá ceann anna dheas an sa muna miste libh léthe amach díbhé. Chuig me chun na Gaeltachta go ranna feist an chéadúir 1996. Tá me déanamh agus is cuinim gur cha mé ceir blian as I céile tríalráis ar ranna feist gach saora agus chuig me go dún luaithe cúpla uair comá. Agus sin an áit ar tháinig an tanga chun batha domsa. Now, ní an Gaeilge anna crain ach tuigeann sin. Our scoile seo é a bhí ann rimis a raibh dúil a gom ann ach go toban dahan mé go raibh an irid dúil a bhí gom sa rud acha dúil seo gur tháinig sé chun bathaigh os mo chóir. Os cór mo chúla, bhí daoine ann, bhí pobl ann, bhí caint Gaeilge agus rud únta go bhí ann, sprág sé go mór me. Go dtí seo deirm gur gael me, dólan gur ahan me ganí sin cad a bhí ann, but sin an rud a bhí ann, bhí me meas na Gael agus mar sin de. Tarna ceann, so tuigim sé héin an splank ar sin. Sin an rud áthraíonn. So I gás duine seo tá go leor féidireachtaí ó thaobh múscail spéise. Ó mar a dúirt an trosanna dhéanamh ó bheith I de álamór le bheith I de úsádóir. Bheith mar gná bhail den phobal teanga. Agus an tarna ceann comá, well, dahan mé go raibh an seót sa faoi mar thrón, a cad thuige ná muinning las as. Dal an scéal an cóitheach san seo ná go bhfuil na taiddóirí ag carceiste carceisna na nuachaintóirí seo faoi cad a bheal I dro na tangiad agus cad an tahiadthacha ar an tanga. Agus comá deir sé, bhí me freastal ar choláiste Gaeilge ar choláiste saoirigh a chóirda mar rá ó bhí me gábhlíonn déag blís agus chunig mé an taobhheile den Gaeilge an sin is tórim, chunig mé go dúcha lé a bheith ina tanga pobal. Bhí sa caint le cólachaí loman san an Laoire agus bhí sa inchinte go mé tachtan sa agus tá cónair in an chin agus bhí si rálam san rud is mó dar lethe ná digan anna chud fálamóirí go bhfuil le héidir rud agus pobal teanga ann an sa agus las mo. Agus bhhailm díreú ar sin den chuidéire de mo chaint. Bhí rud eile comá de stadéir eile tá mé caint faoi stadéir tá déanta agus mar dearm bhí anna bhí choirla a chuid taide agus ó leis an sa mar bhí stadéir comá a dhéon hOllscoil na hÉireann má nuad mar jaall ar san is daltaí meán scoile
dulcha na Ghaeilgeachta agus Ionad comparáid idir gá chóthart gá grúpa bháin a chuig, grúpa eile ná chuig. Agus tuigeann sibh an darcha darfa go le na Gaeilge bhí an grúpa a chuig a comparáid leis an grúpa ná chuig. A ríist cé go bhfuil ceist an san sa tuairiscáil san faoi sprúcha na Fómhair. Beidir na rád ar buinteach go rómha. Tá ceist, cad a ddíreach tá Fómhair ní bhachas a go ach cinnte faoi rud amháin. Cur sé le na chuid brá, le na chuid darcha, le na chuid meoin agus mar sin i le natanga. Mar sin cad a bhí na gain. Ag file ar an rud atá ráite gom go dtí seo nach míon na honchas seo ar fad a gain. Honchas a gaine an céad lán ar hagann siad cuainge agus sibh bhór dagas scóirí. Honchas céad ag chéile ag níon na honchas seo ag na tíis mathirí gás agus ag na fálamóirí hénig. Agus bí na honchas sin ag méadú bíonn siad rá tuca mé bhhaile agus cad a thárlóig agus má chéantú go minic. So na mór ceisna mar sin conas is féidir gear chósa má bhíon na honchas seo cá chun carla na hinúlachtaí tang agus a dó conas is féile gear chósa Tumfhoghlama mar sinna tá ann so ní bhead a díreú an sa ach be ceisteanna ar an semester Gaeilgeachta. Mar an semester Gaeilgeachta agus a mé ddíreach rééis fálam fé. Tá sé sin annach súl leis an rud a gheofá dar lom má hiige mé garte maidir le tangacha eile. So duine bheith caithfh blian nó leibhlíon sa Spáin gur gás. I fálam Spáinise. Ní leor mar deirm an caiiciis. So cad is féidir mar sin cad is féiling a bhaint amach leis stig fiú de gear chósa tomtha. Cad é nádúr na Tumfhoghlama leis stig den díam chósa sin agus conas is féidirling carla na spreaga. So cén difríocht atá idir an léachlan agus an Ghaeilgeacht. Tá trí rud dar lom is féidir libh carlótha tá sin tá am tá níos mó am a gceist tá ihar dó tá an spás an timpeallacht agus an sin an tíorad ná an pobal. Ach tá rud ag mé ceartlan san na gom nach bhfuil tá an pobalacha comá sa léachlan tá an pobalacha comá sa rang ach ní sé cósanta sa san. Ar líad tagann siad an sa agus tá isacha go bhfuil pobal áirithe ann. Dá localí féinní an pobal tá teanga an sa agus tá sé sin táchtach agus sin rud go minic a héananig bhain. So na mór ceistna eile tríú ceist mar sinú cad leis a mé na fálamóirí héin agsúl. Tar éis tréimh se trí seachtainna nó mí nó semester gás a Gaeilgeacht. Agus cud is na rudaí i gceofá ná na rudaí seo. Tá siad có ilgnéach san na chéile. Na honchas sin níl bonna bar a cuideacha marcanna chun feabhas a chur ar mo chuid Gaeilge. Tá sé sin fíor ach tá sé có éiginnta san ar lí. Agus hagann siad a bháil agus déirdís leat bhfuil neidir cad a déir siad leat. Ach bhfuil de chuid Gaeilge tar éis tá ach go méid ní bheidís den an beidir a méir díreach a chur ar cá áit inar álam siad. So bhrálim díreú sa cuid a leanan den chaint agus bhar carúir clíc na mar sin ar an Tumfhoghlama. So Tumfhoghlama mar dúirt bhís chun a ráileh go bhfuil se seo cosúlar lí leis an Ghaeloideachais tá an principal céanna leis tíirda agus is cur chuig a rathúla cé nadidir go bhfuil is a goibh an san maidir leis an fiú leis an Spáinin Deireadh Jim Commons agus Meryl Swain agus daoine mar seo leat go i gás an Ghaeloideachais tá sé anna bhá bí sricann siad go minic leibhéal an chaintóir a gúchais sa tuiscint ach ní sricann siad riamh leibhéal an chaintóir a gúchais go hanamh sa scríomh ná sa labhart. Ní hé riamh ní sinna ha geiste gom ach tá sé ansaléir an taide faoin na buntáistí bhain na Ghaeloideachais ó thaobh éisteachta agus le thuaireachtada ach ón taobh eile ní sé omláin sa léis, ní sé céad faoin géad sa léis.
cé go bhfuil ar an mláin buntáistí úntacha buint leis agus de bholling mar chóras. Ach tá sé ar tleachta go tradiisiúnta agus mar sin agus tá chuir síos ag teidig agus Christian agus fortune ar sin ar na cleachtais agus na polisithe is leabhar anna himú lei sin. Ach nuair bhí a golbhú na cainte sa bhí a rálim hénig, well ní hé sin a gceist. Seo inis I gás aber na náir idí bonscaile is cuasa caiiciise napa agus is díon chóirsa sin, is díon tuma é sin. Agus díon an tuma gear héirmach ní hinne é sin agus an tuma fad téirmach. An tuma fad téirmach ná an rád a scríonn annach daoine mar Fried agus Mason Powers agus Donnelly agus na daoine eile go leorach go Colintine agus mar gheall ar an Lula Gléinse as péire the Year Abroad Studies in éireanta annach déantaigh Martin gorcaigh mar gheall ar sin Martin Howard. Ach ní hinne iad. Rud a bháin mar hampla a hagan consolis na chuirc sé seo béidir nuair bhí sa léamh chuidas na staidir há déanta ar na gear chóirsaí in America agus in America go háir in Counsa. Bhaineann le gear chóirsa Spáinise caiiciise de Vic Lane hOllscoile agus ceannas na oninann si dulcan cín. An freigra dinan ach bhfuil is a go an rud a chorúnarm agus nadidir an rud a chorúnarm faoin staidir sin ná na daoine is lú cumis a dhéanann an dulcan cín is mó. Na daoine eile a míon ard cumasacha ní bhíonn sé có cinnte. Ná ní an sanach staidir bháin nó go a bin an sort trócht. Diggin sibh? Nadidir an éon tóg sin an sé sin tá ficim cúpla ceann a cruithan san mar ní rá sa súla sin. Mar ach an san comá tá mé tacht an ríis go dtí an tinspraga sá tá féidireachtaí maidir le dul I bhaim ar an inspraga le ling beartaithe. Glacha mí go léir sin. Tá gá chinál inspraga I gceist. Tá inspraga mar gléin siad ar irliseach dinan tú rudaí chun rud a bhaint amach. Fála míonn tú Gaeilge chun pas a háil sa scrúdú. Ach tá an tarna sort in spraga an go má ná an spraga in bhánach sanú an spraga go háiteach gur bhailead bheith mar chuid den bobbultanga. Bhailead bheith cosúló. Agus a rí níos fearr le daoine mé an sort spraga sin acu. Siad na daoine a dal moch beidir ní bháin blas tain nach na cainte beidir fisrach mar bevráiló bheith cosúl. Bhí staidir anna himúil Ian Vera Regan in Glas na hOllscolaíochta Gaeilge mar gheall ar gcuoine dulcan na Franca agus an daoine a raibh an sort spraga seo cá. Bhíidir I dul thar fór leis an blas. Bhíidir rá rudaí ná déarthach beidir an caintúir dúchais. Le na Spáint go ráidir cosú leis a bobbultanga. Ach ní hé sin bháin mar tá staidir ná léige sin ach just nósa mé díomh tá daoine mar Zoltán Dornai agus Emma Yeshod agus daoine a déanamh staidir comá ar an spraga I ggóthach sell ar fad. Nach leor béidir nach leor an tidir gealú sé idir rud irliseach agus rud in bhánach. Ach mín mod eile ó má gceist. Rud ar a dúgan siad as béir the possible self. So nuair bhíonn tusa ag déanamh staidir ar hanga bíonn tú á do haulú héin amachchansa mar chuid béidir den bobbultanga. Agus tá písa anna adan seo ach an bun bhrí a bhaintear leis. Buineann sé le possible future selves. Gur spragan sé sin daoine. Go gaithfidh siad aber I bhá bheith có. Go muineann sé se lom. Agus an rud atá go mín go agus féinúlacht ag an bhalla mór. Agus go muineann an tanga leis an ngá agus gur féidir leis idir gníomhú leis an bobbultanga tá tú rá bhuiris ní hiigim catá rágad. An rud atá rágam go fris ná nó go siimplí ná. An duine san ar chúl an rang agad. Tuigeann sé béidir go núsáidigh sé nó si an Gaeilge amachchansa. Tuige siad
go bhéitidíist páirt a ghlacha I bobbal teanga. Sin an dar le dorna agus daoine eile. Sin an tin sprag is fearr. Tá sé gcuine ar fad our possible selves. The ideal self, the possible self at lein sé der sin. So an rud ná der sé nuair a bhí an tin spraga ag a daoine cuireann sé leis a bhálinn gan éon áras sin ó seoir de ríist. So an éidirach ná an duine sa a chuireann I mean an idir rang agus a bhúsc an tím múscailte ann agus an san der sé well buinim leis an bobbal teanga. Agus sin slíile lena rá an trosa nó an cantanam sa ó bheith a álamór le bheith idir úsáideoir gníomhach. Tá daoine áirithe agus bin mar scéal héin mar le Gaeilge. Thasíos mar álamór ach neidir stoilm gur thar na blianta just lasach an splancanam agus níos fiacha mar im héin ní mar álamór a hiile beidir gur ceartam fiachan term héir mar álamór ach sin scéal haris ach mar úsáideoir. Gur chuid an pobl teanga mé le smó agus le stig den Gaeltacht. Agus dá meach sé sin ag a daoine ag a meacht ach tá sé sin casta. So is dólam buntáistí bhíonna sin idir gníomhú sa ná mína gceiste seo mar rang. So tagan an tin spraga sin possible self tagan sé sin tá buint ag an bobbal teanga le sin. Má anan siad sa seo mar ranga ní dhéannig siad riamh éon bhacnamh bhreálim bheith mar chuid den pobl teanga. As cad a círíonn pobl teanga go úsáid fá ag a baile go úsáid for mo bhúntóir ní bháin mar fost ach mar chuid seo an is an phleanáil teanga. Sin is bun agus is báir leis. A conas is féidir an tidir gníomhú seo a hagrú agus a cin tú mar tagann siad ina muointa bíon teagháileá leis an bobbal teanga a chuoine go bhfuil pobl teanga le smud an Gaeltacht agus a Gaeltacht agus mar dúirt ó chéanamh gur pobl teanga an rang comá ina bhuiid ach fós tá tidir an teagháilsá leis an bobbal teanga thar bheith táchtach. Tá féidireachtaí hína cá sean is Deireadh an le tríocht leat tá féidireachtaí hína cá idir gníomhú leis an bobbal teanga is álagus fearr. A conas is féidir sin agrú. Ina háanta san tá Dushláin eile agus seo pardon go. Whoops. Cad é sin? Na fálamóirí cúthaileacha. Tá buint ag an gúthaileach ní le ráid isteachcha. Ach tá daoine áire agus a siad fíor cúthaileach focail le rá. Bearla bheith scríomh. Agus sin just gné eile atá na háchtach. So mar sin tá dá éidireacht agus tá tám sleanú, tá tréimhse Gaeltachta, agus an san tá tin spraga inseach sa integrative motivation, féinúlach féidirthe úsáideóra, agus is an dulcan cín sa teanga agus an trosa ó bheith a álamór go úsáideóir. Beidir go gna bríonn siad mar sin, go dá síonn siad leis an tros Gaeltachta, óndras Gaeltachta go dagan an spraga agus an spragan sin go dagan an dulcan cín. No, beidir go bhfuil sé go dár líonn sé sa tríile sé sin an tréimhse Gaeltachta go nilinn si dulcan cín sa teanga le ling na tréimhse Gaeltachta san agus go spragan sé sin iad. Mar níl éon rud níos mó a spragan sin dearna hidachasóirí ling ná dulcan cín. Má ik can fálamóir be ghfuil dulcan cín á dhéanamh a gceann spragan sé sinní, sprag sé sin ar fad. So tá sé sin fíor comá agus an sin tá an cantanam sin nó an rud sin ar fad. So dulcan cíní anamh, conas a héanaan an tréimhse Gaeltachta, conas a héann sé chun tarbhann á chuirimiist an ceist dhearrig agus is ceist chasta í. Chuirimiist an tin spragar letaíomh tá sé bréant bheith géiste le maiad a cuasaí spraga. Ach an so an dulcan cín. So cad iad na honca sé ríist? Rá sé ríist na sean cheistena. Cad leis bhfuil na fálamóirí súl, cad leis bhfuil na léachtóirí, cad leis na teagascóirí Gaeltachta. Dulcan cín sa teanga Laoire nó an teanga scríofa nó an dárad.
Rud amháin a luigh mé ó cíanamh an cuiineh an sleánán ar bhí mar fécant ar na Tríú Fómhair a bhí leach amach an cuiineh agus dúirt libh go rudaí in bheannacha. Paulo Freire sa leabhar sin Education for Critical Consciousness. Más máling dul chun cíine dhéanamh tá trí rud i gceist ar sé. Tá ahant, caiimiid ahant go bhfuil fáib nó go bhfuil dul chun cín le déanamh. Ifir dó, caiimiid mac na bhéanamh air, agus ifir trí agus níos táchtaí caiimiid gníomhú. Go minic tá daoine sásta fanúnt beidir ag a géad ceann. Tá sé seo Reáchtálfaidh. No, an darna ceann, tá sé dachar mar agus mar sin de, mar ní máile mé nó péad é, nó ní haíonn an déachtóirlam bla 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 bla, nó an son an gníomhún rud is táchta go néanana dís rud éigent mar gheall air. Agus sin ráite, ní sé seo frist, mar Michael Long mar hampla der sé, rud amháin atá má éicontas ar an taidir fad atá déanta ar halbhútanga. Conas, cad é an sealbhú éfachtach tanga? Der sé, tar éis 10 bliain déanamh scrúdú na ceiste seo. Rud amháin atá anathachtach ná an ceann a bhfuil an lí in nuach jarragan san. Sin, students do not in fact learn rud be until they are developmentally ready to do so. Go rud in bheannach atá sa dul chun cín seo. Agus níos mó ná sin, tá rudaí eile comá tá an idir hanga seo i gceist. Ní bhfuilm si bheith chrá leis na téirmí seo, ach sin é for brion an sprúchanga tharám, tógann sé am. Agus ní hinan an tám a thugann sé gás éon bhirt álamóirí. Tógann sé am, agus tógann bíon cantanam. Comáile sin bíon an álam róite go minic i gceist. Bhecha sé bheith sin, dinan siad forbert agus sin san stoppan sé. Stoppan sé. Bíon siad ná fiú commerceáidí anamh agus ní hagan éon rud in dhéag. So, agus Canna héamh, well, tá anna chud ráite ag na teangólatha feidhmeacha mar gheall ar an syllabus in bheannach, the internal learner syllabus. Tá sin gur go meá súl le batún agus le leis an rudsa. Mar go bhfuil an i gás ábhar i gás na máthir hanga nó an gás chéad hanga bíonn sé sin có fréimhethe có dain sa chligan agus sa crí agus go bhfuil sé anna dheachar fáilt réigde. Agus go minic beidir gan inimid rudí a tleachta ach is rud crá comá a bhíon a gceist an sealbhútanga sa mar deir Michael Long. So dul chun cín beidir cumann scoláirí dar lom dá gurfií an ceistarm, cad é dul chun cín sa tanga? Well, an fragra anna beidir goil sé ró himplí ar fad ná nuair a cumann scoláirí a gcuid abertí hain. Sin é? Sin tús an talmhathe. Seachas rád a bheith cordad lan bheabhar agus fiú go mbeadh batún agus asnamh. Sin rud anathachtach. Agus mar sin sealbhítartanga chun má agus beidh si ag éisteach tuile le seo mórach ó Aisling mar gheall sealbhítartanga chun má agus dinta dulbhún tríd an túirt faoi deara, tríd an ardal, tríd an asacht agus tríd an bhacnamh agus chun má tríd an tuiscint a bhíon ag fálamóirí ar hénig mar álamóirí, tríd stratéisí fálama. So an ceiste chuing mar sin ná rim imeacht chun na Gaeltachta nó rim hecht, cad iad na stratéisí fálama éirigh den álamóir, minisacha. Beidir go leandálaigh siad an sa gan éon cuiineh, gan éon réamh bhacna bhar sin, nó an féidir ilúnta chuir mar der Andrew Cohen ar álamóirí maidir leis na stratéisiú isirúnaí, stratéisí fálama, chun is rudí thuirt faoi deire. Nún comá le ling na tréimhse Gaeltachta, cad iad an stratéisí fálama úsáid ag fáiléir go sé ar hOllscolaíochta na Gaeltachta agus mar sin. Tá mé fé bhú ama begáín. So tá bíon barnaí agus ionchais. Na barnaí rim imeacht agus bíon ionchais rim imeacht chun na Gaeltachta nó rim hecht bucart a bheith sin agus an sin ar ile comá bíon tásúlagainn chuidir na barnaí sin líonta. Ach, na ceisna stólam ná ionchais an álamóra ar ile, athrúmión, beidir. Báil den phobaltanga, úsódóir seach tá mé caint go déanach. Dul chun cín áirithe déanta beidir, i ngeall ar na stratéisí fálama, i ngeall ar na stratéisí fálama a chur an fálamór rimis
a gáilimt, agus cumá bheith bleis an chultúir rud nar luig me go dísa atá anhachtach ach gur dhéiríos an bhálim ach go háirithe. Cumá cad iad ionchais an take scóra nó an léachtóra ile. An féidirling iad seo phlé beidir nach féidir ach bhreáim se sin. Mín siad níos lífa ach fós mí crín, fios an bháiriocht, míon níos mó manína costa hénig, níos crinne, níos stór nachan agus folklóra ná revacha, faid, mín faid na haberte, mín an abert níos fuide, mín bhd níos mó clásil. An féidirling tósa dhéanamh an bheos, an nolcan cín sin. Bhreálim dam nach stadíir déanta seo, beidir go bhfuil. Tá hí an take scóra cumá, an léachtóra an rud céine, so bí na honchais céine an sin fad. So na bún ceistena agus seo an sláán an Deireadh, mar tá mé dulcan le dráin déiring agus tá níthe a tacht agus trosfad a déanta, so chuocht nóí le ceistena. Agus mar dearm an aimime bhí gom an sá, sé fris golóir ná na ceistena a chur. Tá sé anhachtach na ceistena chur a ríis is a ríis déine. Agus a cuidas na freigraí a goibh. Bhreálim amach deise goin béidir I bhór méigint ní bheith inis ach béidir níos déanaí. Ja, mór se. Cén fá, ok, ná ba. Cad é fios, cad é dulcan cín, mar tá dulcan cín sin a tharbh táchtach. An rud in bheanach an dulcan cín, mar dúirt mar a bhuaig mé nacht. Go rud in bheanach, beidir nach minúid san smachta, go dagan an dulcan cín ón bhálam ór hain, ón tuiscint, ón léargus, ó stratéisi fálama, ón inspraga. Agus an bhfuil buint ag an inspraga leis, táim cinnte go bhfuil a catá uing. Cad is féidir bhaint amach, nach féidir bhaint amach sa léachla. Mar sinné, agus sin is dúnam crílár na ceiste. Agus conas is féidirling micléna cumasúla bheith ina núsáidóirí. Míle mágah as éisteacht, agus beidir bí me se caint. Gur míle maithe go Muiris, mar dúirt me roimhin chainte bhí go leor le ré ag Muiris sin. Could war question in sin, agus ní hilam go mé amagan bhil fríd na question sin le an art, a bé couple of session le mara, bé session agan le édan a mara, agus le Marie an curriculum, agus tu cinse go méid abada hartar chuid an na question sin a hanig chun tasaí sin. Agus fásta sin in san session tróna mar ó híh an taithe bhí na salacha í go dtí seo, a cinse go méid abda breanú a dí cos lei sin iltan fólama mar an luha Muiris sin. Go dé mar tar géirí lei sin, go dé beidir bhfuil loiní an le beidir fiosachar a mar sin. So ní bhhailm beidir choisteach, bhín méid sin ceisian ag Muiris sin sin go dearú ní hilim was agus team gohfuil duní mar dúirt Muiris sin tarse. Beidir díra le freiar thuirtear ceiste bhhain sin beidir Donal ar bhhail atsa beidir couple of focail ar réit fin semester Ghaeilteachta just ó híh cinnéite hasan sé faoi lethir agus mar sin, just le couple of ábhairt ar réit fao sin. Bhil tú geirí mic chuirtó? What should it?
Gur mai go Donald Díreoidh just nar haar Muiris sin cheist sin chéime bit go se tehhart was an teolas a hort hín semester Gaeilge agus an céim dulhan cinne tá dhéanú réimse sin agus bhreilinn feiceal was go mó aine sí an bóthir go mó aine ag déanú céim sa Gaeilge an hOllscolaíochta sa tír go móid sí an ine go móid ag smuointe go mó semester Gaeilge mar chuid den chéim sin mar atá mar tú déanú céim sa rancas na sa Spáis go déanú th lear go dtí na tíre sin mar bhhad ní smó a gceist le teanga bhí mar cin muidir bhfuil sa Catalóin agus mar sin tá bhhad ní smó a gceist le teanga na tíre an teanga é héin tá cultúr omlan a gceist agus go minic is an cultúr sin an daoine in spragu agus bhí sé an spéisiúlann sin an rud a dúirt Muiris faoi Gháil daoine fós an agus feiceann me duine seo go minic nach igen gur í an Gaeilge an teanga an gréithanga an seo sa bhéaltart. Feiceann me dún seo ar chaile chuirsa a gan seo ceapann siad. Nílas an céir a cheapann siad, bar carann se inú airú nar écinn siad gháil daoine ag dúirt Gaeilge go néadara. Agus bíon me duine atá mar chud an pobl teanga sin tústaíos tan mí was wachamid leis ggóil sa ar an álas fíradí thóbána sa lei sin. Ach ní bhíon na gcónaí agus gur an tehhart sin leis na tréimhsí Gaeilge was an cíál taithí sin a thuirt dífa. Díreoidh beidir má tá ceist nó má tá Ionad go bhhaile duine carla sin méidir a dúirt Muiris mar dúirt má be muid an bhfuil se go mena san beidir cad an gnéithe an na cuasaí agus cin dóis fearla daoine spragu le fólam agus mar sin dé mar bhfuil Ionad go bhhaile duine bhí carnas leis an méidir ag Muiris le rain sin. Legus mature and bailiffs or whatever. Yeah, well look, I mean, should have more there's take image agus as Muiris a hen in Taras as fudge to me dan Reáchtálfaidh heart and Sean art as well in the Dutch of Will of Boston or Shraith. Taras fada jante Calagrania agus baile le ves a hurt ag Reáchtálfaidh so tá beidir amagin le Críicnú suasan seo agus bheith chuasan sin agus is féidir an cad anna ceisna seo léma a drin chuasan sin go maiid. So go mí mai go is a hacht agus fecim de ríis a nacht seo agus tá chuú ag chalaghine sos go dtíon cuairteanais agus fecim de ríis a má díine mar a seo go maiid. Ok, go mai go